90-ndate algus, jõuline segane ja huvitav aeg. Meeste juuksuris oli enam tellitud soeng karre, ehk lühike nurklik siilipea. Oli aeg, mil staatuse märgiks oli kappa dress ja torsantos. Linnapildis panid inimeste päid pöörama esimesed mersud ja pemarid ning ebajumala seisuses olid nahktagides mehed, kel kaelas sõrmejämedune kett ja käes kilone mobiiltelefon. Oli metalljäri aeg, aeg, mil kärgatas verine võitlus Eesti ja Vene kuritegelike grupeeringute vahel. Eestlaste ja venelaste verepulmaks ristitud meeste tulistamine andis avapaugu ohvrite rohkele allimasõjale kogu Eestis. Oh, meie jaoks oli kaks äravat hetki, üks oli, mis oli Kaleviga seal kuskil mingisugused laskimised asjad seal kuskil Neste Vensojaamas ja siis muidugi Melliga hakkasid see pommi lennama selle ümberigi, need olid minu jaoks isiklikult olid väga äravad hetked. Siiva ema tõi raha, seal oli, saime reede õhtu, saime raha, teinekord oli 400 000 dollarit oli kotis, teinekord rohkem, teinekord vähem ja siia siis siia jälle kohe pidutsema. Kuritegevus, teatud inimesed teadsid, kes lasi selle maha. Sünnipäeva pidasin koos Siivo Silvesega, tema sai siis 21, mina sain 20 ja sünnipäeva toimus teletornis. Ja sünnipäev oli meil turvama kutsutud Toompea eriteenistus koos Urmas Sõõrumaaga. Helistab Kõrtsist mulle turvamees ja ütleb, et ole hea, tule nüüd kohale. Et meil on siin saalis sees üks seltskond, kellel on laua all granaat ja lubavad terve Kõrtsi võhkulast. Kui olid mingid probleemid ja käidi siin sõprade probleeme lahendamas, siis ikka pandi kõigele mindi kontorist läbi ja granaadid taskusse ja niimoodi lahendati probleeme. Ja ees on kohe mees, kellele 90-ndate keskel, napilt 20-aastase mehena, kuulusid linna kõige ilusamad naised. Teiste seas trofeena Eesti kuulsaim Playboy modell Piret Taava. Mees, kelle selja taga seisid Eesti kõige mõjukamad allilmaliidrid, kes sõitis ringi autodega, millistest meie ärieliit võis toona vaid unistada, ning kes jõudis verinoorena välja allilma ühiskassani. See mees on Tarmo Laane, Laane Tarts, Lädra. Ta on 34-aastane mees, kel pole antud aega lapsepõlveks. Nii see kõik algas. Meie kõigi jaoks. Meie oma iseseisva riigi, meie inimeste jaoks. Segastel 90-ndatel ajal, mil varri oli rohkem, kui me täna tunnistada tahame, algas elu ka Tarmo jaoks. Ta oli 13-aastane poisike, kui ta Kopli tänavalt lapsepõlve süütutest kaklustest sattus keerisesse, mis määras tema saatuse. Seda ei ole võimalik mitte millegiga võrrelda tänapäeval, kus sa ikkagi keset Tallinna linna nägid ikka reede laupäeva öösel kümneid kuritegusi või vähemalt kuritegude ohvriks langenud inimesi, noh, küll need oli välismaaldasi või kelle sellest raha liikus ja ka nii kui tekkisid esimesed firmad, kooperatiivid sel ajal iga kohe hakati neid ründama. See oli väga imelik. Ühelt poolt riik oli oma laadmistega teised nooremad, mina olin siis noor, ma mõtlen, et ma olin siis noor. Me edasime tegu teistmoodi asju öelda. Ja esimoodi tulid need igasugused venelased hakkasid tulema siia Eestimaale. See tegis igas grupeering või mingid jamad. Eks siis keegi otsus, et peab eestlastel ka midagi analoogselt olema. Aeg oli jõhker. Julm. Kui ikka midagi tehti, siis tehti ikka niimoodi, et tehti ära nii-öelda.
ei olnud niimoodi, et jääb mingi asi pooleli või tegemata, sest et vabadus oli alles tulnud ja see efekt, see vabaduse efekt Eesti Vabariigile, Eesti Vabariigis elavatele inimestele, kes nüüd ise nimetavad, et olid nüüd pikka aega ikka all, see oli nagu kevadel vasikatele Karjamaale lastes. Oli aeg, mil hundina ellu jäämiseks tuli huntidega koos ulguda. Aeg, mille kehtinud kirjutatud seadused, sest neid lihtsalt polnud. Segadus oli riigis, inimeste hingades. Üks väljund noortele oli sport. Ja sport mitte ainult kui tee tipptulemusteni, vaid võimalus ära elamiseks. Ma räägin, et tegin nii palju, kui kunagi võimalik üks vaba aeg oli. Kolm korda päevas, hommiku ära väike ring, peta ring, sööma natuke magada jälle lõunast saali jälle, õhtu veel saali. Algus oli ikka kõvasti musta töötab, kõvasti aega põhkma ja kõik oli treenida. Tarmo alustas karateega. See oli ala, milles oli jõudu, enesekehtestamist, võitlust. Ta oli kiire ja püüdlik. Temas nägid vanemad inimesed ära potentsiaali, millega võib võita. Võib võita sõna otseses mõttes võitlusi elu ja surma peale. Olad lahti, antlik kätte, antlik tegi ohvus käia. Raskustega jalaga üles, mäkke jooksid ja kõik asju. Musta tööd tõrvalus palju ja siis hakkab hilja rõnda. Aga teil otses treenerit ei olnud, et olid need vanemad? Oli kindlasti oli treener. Ma tema nime nimetaks, kui ta väga näeb seda saadet, siis ta ei teab küll, mida mõtle. Aga ma tean, et see oli Meelis Lau. Ja, oli üks, oli tema, oli veel ka üks inimene. Oli. Kas kõik need, kes teid nii-öelda heasmõttes üles korjasid ja toetasid, et need olid spordisallis toimus see kõik võimsed? See, mis me ütlesin eduski kõik, aga saadigi tuttavaks, aga reaalne poste kõik spordi, läbi spordi kõik. Sport see vaimundugavane kõik ja peaselge ja mõigasel sport mängib kõik võimalik spordi ära. Tarmol olid kõik sportlikud eeldused, et saada Eesti esimeseks tippboksijaks. Tema löögitugevus jäi vaid mõne kilogrammi võrra alla legend Mike Tysonile. Samuti armastas ta väga korvpalli. Temast oleks võinud saada väga edukas sportlane. Aga ta valis teise tee. Ma arvan, et hingest oli alati põline selline spordimees. Käisime paar korda, üritasime isegi metsajooksu teha. Aga eks ma nägin, muud huvid olid nii palju mängus, noh, kaalusid üle. Kui ei kõnud häid vanemad inimesed ka, et sõid, kes teenisid raha ja asja, tegelesid äriga ja asja toetsid ikka, noh, pois. Tuli ka väike muudust ja siia hakkama saada. Tegid selle nagu spordiga tööd ja sport oli nagu töö. Siis tekis vanemad sõbrad ja üks linnas sõju keedud kõvasti ringi. Kudagi ainult silma kellegile. Ja mille... Mulle oli väga hea meel, kui meil keegi vanem näiteks võidis trinnist peale, viis auto koju ja kiht oli kõrra istuvad, kus auto tõetakse. Oli nagu hea tujuga, et kui mitte see koju või teine või kolmas. See oli tegi üks positiivse ennestunde. Meelis Lau, mees, kelle nimega kaasneb legende, attentaadikatseid ja salapära. Meelis Lauga tutvus Tarmo väga varajases nooruses, kuna Meelis oli tema pere tuttav. Allilma üks juhte nägi Tarmos midagi, mis hakkas aastate pärast masse liigutama. Tooma inimesi kokku üle Eesti alluma ühe 16-aastase poisikese käskudele. Nemad olid ikka nagu õpetaja, koolis ka õpetaja, nemad olid nagu ülejäänud vabasõus õpetajad. Kiht oli see, kui kedagi sisse elasid ja läksin näiteks
üks pitseer, Estor Palassi pitseer, see läks siis uks oli tõesti mul kunagi, siis ma olin liiga noor, teineks ma olin dressis, aga kuna vanemad olid ütelda, et see poist tuleb sisse lasta, siis lasti mind sinna sisse alati, Eesti rastud, siis oli väga uhki, kui me siis käia. Ja seal me käsimegi koos seal, Mell ja Kalev ja mina ka ja siis veel 110 inimest sellist, kes võib-olla praegus kuskil kõrgematel kohtel asetas on, tähendab. Väga palju käis ka endised kommunistiga ja miilitsaid seal, kes on praegus sellised, näitavad, et nemad on ärimehe ja kapitalist. Aga sellel ajal on nad veendunud kommunistid, kes pandid kapitalisti vangi, et võtmedegi sellist. Ja noh, see oli väga kihtaeg. Me seal uksevel maksime kolmeka rublades. Mina ei maksin, ei tohve maksin. Meie ei maksin, me keegi maksis. Ja kui me kohal olime, siis oli ka kord. See oli väga kõva löögirusikaga. No tulla see kaeg oli, ma ei tea, meest ei teanki, kes täna on läbi muidu lõnkuli kakelud. Kõik asjad ikka läksid nii kaugel, et läbi rusikat ikka käid. Ma aastani laps ei võetud, ma ajatan, et ikka käid jõukubiselt, et sa ka ainult poistunud kooka. See dressidega oli jõukubis käinud ikka. Läegi seda dressi aega? Mõni mees, kes seis regati paari uksed, aga kiki lip sees pidi seisma nii kaua, kui oli pidu läbi, sest et kappad ristis meil läksid ennem sissi määre kohta. Vaata, ma unagi ka üks vanemad poiss, nimesid ma nimetaja ka, kiikis mulle ka, see oli ka üks nukene ühega näpul, kui loeti üles, kellel on siis kappad ristis. Ma sain ka sinna hulka või sisse. Ta läksid siis lügati järjekord, ma olin eest ära, palun kappa tuleb. Kappadress oli kõige hõvem. Kappadress ja Bismarckett ka ära. See oli maailma lava. Ja ei tea. Ma arvan, et Kalev pakkus need kappadress sinna tõmme igal pool. Ja tors on tosse. Aga no mis meele jääb, mis meele jääb? Meele jääb oli ikka selline, kui üks mees võtab ukse peal nende raha ja ka teine kord oli nendel midagi ka vaja, et üks kasvab autovarv osa, kui me liitlavas neid. Ei saagi niimoodi öelda, et siis oli mõni koht kurikuulus. Ma arvan, et siis olid kõik kohad kurikuulsed. Et oli enne seda neid kurikuulsaid kohti ja ka peale seda. Aga lihtsalt oli selline aeg, et aeg oli selline, publik oli selline, kellest paljud on muidugi praeguseks ajaks juba ka surnud ja karmid ajavalt. Ja oli mingi teatud seltskond ikka, kes nagu üksteisest pidas lugu ja pidas lugu nagu sõnast, et sellel ajal tehti vähe kirjalike lepingud, aga suulistest lepingutest ikka peeti ka kinni. Ma ei ole olnud kellegi ihu kaitsja, kui selline väljend, ma ei tea, see saab lahti mõista tegelikult moodi, aga noh, ma arvan, et paljud inimest elu eest ma olen nõus olnud küll, on ma oma elu näiteks tegema ja suhtel ikka. Ma ei ole küll kunagi, kõige paperi peale kirjas kunagi olnud, ma olen kellegi ihu kaitsja. Aga noh. Me kõik peame üksest kaitsma ja see ongi see, et kui on sõbrad, siis ei ole mitte ihu kaitsa, see ongi, see peaks nagu olema ka abitsest ABC, kõik peame hoidma üksest lõpuni, aga see lõpuni see lause nagu kustub ära mingi maalt. Lähevad need rahad suuremaks asjad, märgid sinna tänne, no ei, mis hakkab, igaüks, ma ei tea, mina olen maailma parandaja ja räägi nii nagu mina mõtlen, aga siis võib-olla ma mõtlen valesti.
oli vanasti selle niisugune mood, käidi suumas kui Pauluslaagrid. Näpupoisid olid kõik seal. Mis see peamine asi, mida varastati? Noh, skaltsuari oli üks. Ja noh, meie asi on see, mõnega muud saapis. Ma ei hakka sinna peenest nii langema. No mis need teised muud asjad võisid olid? No mis muud asjad? No käisid igasugused, noh, tolle röödi nagu, et nii öelda ma ei tea. Eks ka väiksest peale on juba jobud olnud, need jobudeks heidi, no käisid ka vargine, tegid selleks. Ja nüüd karistatud, noh. Nad varastavad ja pärast tegi kinnitus meile. Varastasid tõid teile kingitusi, aga mis see teie roll täpselt oli? Meie roll ei olnud midagi. Vaadat välismalt Soomes keel. Vaadat kui ilus on Soom. Saab välismaal. Mis see Venemaal ikka puumajad ja meie rulle. Käid sinne vaadasid. No teise planeedil. Kui vanas olid, kui sa esimese auto said? Esimese auto. Ma ei tea, mina sain esimese auto isikliku auto on täna, siis ma olen kolimine Eestist. Luad olid? Ei lupa, ei olnud, mulle auto ei. Tarmo Laanes, hüüdnimega Lädras, on ja oli midagi, mida ei ole võimalik sõnades seletada. Ta on just kui energiapesa, kell on võime manipuleerida inimestega nii, et nad ise ei pruugi sellest aru saadagi. Nooremad järgnesid talle, sest Tarmo oli vanemate autoriteetide seas ära teeninud usalduse ja toetuse. Tarmo Laane tuules lootsid ka sajad poisid üle Eesti, et neid märgatakse ning on võimalik pääseda tõeliste tegijate sekka. Tarmo püsis Meelis Lao kõrval, tegi kõik, mis tarvis. Tema aktsiad aina tõus. Kas nimi Tarmo Laane ütleb teile midagi, ehk Lädra? Noh, ta võib öelda, aga ma tega isiklikult kokku ei ole puutunud. Eks ta ole üks võib-olla ka seal kuskil ringkondades liikunud inimest, aga ta nii väga täpselt ütlema veel. Kas seda saab kuidagi välja tuua, et palju oli selliseid ise hakkanud rusikamehi ja palju oli tõelise tippe ikkagi selles kuritegelikus plaanis? No tol ajal rusikamehed olid ka ikkagi omal kohal, kes siis pidid nagu selle hirmuõhkkonna looma. Ja teiselt poolt olid ikkagi särava mõistusega inimesed, kes nüüd siis ära kasutasid. Ja ma ütlesin, mina vist ette lööd, ma läksin kohale, kas see oli noorus hulli ülusest või ma ei tea millest, aga läksin kohale, siis mina mõelda kunagi, mis siin tuleb tagajärjed või ette tulekud või mitte tulekud või ma ei tea. Ma olen tukk kaas, ma läksin kohale, ma ütlesin, läbi jamaks. Esiteks, mina pole kellegi meil nii mõni, mitte kunagi, mitte kuskil. Sellepärast, et ma olen nii noores peast hakkanud neid asja ajama, kogu aeg üks probleem on, nii noor tuleb ütleb, mis ma ütleb, ja tuleb ütleb ja ongi nii nagu ütleb, täpselt nii ongi. Läksin kohe ütlesin, et ongi nii, soo, kõrdõk nahku, ütle õppend, ma ütlesin, et asja nii või nii, kui sobi, sobi tema kõrd nahku, ja kui ei sobi, siis ongi nahku. Reeglis lõppeski niimoodi, et see oligi minu ütlemine, oligi täpselt niimoodi, ma ütlesin otsa näkku. Aga mida rohkem sa keerad, kui tiitad lükkad ajas need asju, siis tegime üks, teine, kolmas, neljad, mingi mutiileva käib. No ütleme sellel ajal, kui tal oli kõik korras või tarbilt narkootsi, kui ta ei teinud seda teist või kolmandat. Noh, ta oli niisugune, alati ta suhtles, ta oli niisugune kõva ajalega, domineeriv, kui ta alati suulat, tegis ta passis välja. Ja alati oli teda kuulda. Noh, see juba tõi esile, kui kuskilt mingisugune äälekas oli, siis võis olla ka seal 100 inimest, sa nägid ära. No tema ümber oli, sellepärast ma teadsin ka, tema ümber oli vanasid maadleid, eks, kui sama maadlusaegades tean, eks, nii. Ja noh, ta oli, võiks isegi öelda, et ta oli viisakas. Ta ei olnud labane.
nagu väga paljudel on tead, niimoodi kombeks. Võibolla ta kellegagi oli, aga minuga ja minu nähes ta ei olnud kunagi ülme. Lädra võib öelda nagu venelastel on olemas see suur kirjalik, kes oli, mida mitte kirjalik, kes oli see Lädra, Rasputin, mis ta oli, saari augunas, jah. No, Lädra oli midagi, ta võis olla Eesti polk, oleks temas kindlasti välja kujunas selline, kui ta oleks, nagu nüüdi, no, ma ei tea mida, aga oleks ta jätkanud ka sellised karskat eluviise või mingid sellised, seda oleks temast välja kujunud kindlasti omamoodi väga huvitav inimene. Aga et see, et ta ka oleks kergema vastupanu teed, see tegi tema kindlasti nõrgemaks. Aga seda annab alati parandada, et annab enne. Ta teatud mingid sellised liidri või juhi omadused olid tal? Ja kindlasti. Tal oli suur omadus. Ta oli ise suur ja omadus oli suur. Noh, paljud inimesed kartsidki tema, eelnevalt tema nimi käis ees juba. Sest laumeelis tegi temast juba sellise nime ette, et kui sa nimi kohale jõudsid, siis inimesed ei viitski meiega uut teha, kui et karta. Ei saati tema kokku rääks, nii ja noh. Aga eks ta oskas manipuleerida teatud järgiga ja ega ta paha inimene ei olnud, aga ega minu jaoks ta nagu lädra, noh. Minu jaoks normaalne inimene. Kuna ma praegu emotsionaalne praegu usul. Tead, kui palju padrunid on meie vastu osanud? Ei vasta, see on ju veel kokku ühega, arvutiga või millegi. See on juba, mis mõeldi, võeti, lasti, kõik tehti, käidi ringi. Ma olin kord igapäevalt, ma ei tea, õhtupäeva või ma ei tea, mis posti meil ees või süüdi lees. Ma olin juba taga osta. Aga need, kes tegelikult jamaist korrasid, need käidid siin Oksala ja ringi. Nii on käisid, kui oli Rusin Oksala otsa ees. No ütleme, et see rusikas on päris palju tööd teinud. Et keda te... Jaa, mul on parem rusikas rohkem inimese näos kõik kui rusikas suppi kaus. Ütleme, et laus ei ole. Mina arvan, et nii siit oli rohkem nagu mõeldud nõrgemat inimeste ehmatamiseks. Ja sellega ta sai väga hästi hakkama. Ja see ongi asi, et ükskõik, kes oled, sa hakkama oma tööga, mis sul antakse. Ja tema sai hakkama. See oli väga hea. Tal oli psikoloogiline hea esimene löök oli tal väga hea. Tal oli... See esimese löögiga nii inimest ära peta ja sellest aitas paljudele. Ma mõtlen kui füüsist. Ja psüühiliselt ta võis ka sellest arusaamatud juttu rääkida, mis keegi midagi aru ei saanud, aga kõik saad aru, et me inimene rääkis asjast. Aga mis asjast? Üldjuhul lõppesid kõik alati, noh, lepiti ikkagi kokku milleski ja mindi rahulikult laiali. Aga oli ka sellised momente, kus lõppesid mõndad inimeste surmane. See oli kohutunud energia oli temas, et ma juba tolle ajal imestasin, et kus ta selle energia võtab. Ja mida aastal edasi seda rohkem üles ta trepist läks ja mingil ajal ikkagi teda temaga arvestati ja ta oli sõike arst inimese linnast. Oma vanuse kohta üllatavalt arvestada. Ta oli 16-aastane noormees. Ta jagus sõpru ja vaenlasi ning ta oli kuritegelikus maailmas vägagi arvestatav tegija. Ta oli teismelise poisina kasvatanud endale oma sõjaväe. See oli kokku ja see ööpäev või vahetelda hommik korra või... Saadi, kui oli vaja, siis oli üks kõne küsimusi välja eestumel telefoni. Kõik, kes seal telefoni rääkisid, oli see, mis kellegi kasuliku mitte vahet ei olnud ikkagi, et selle tunnemas oli kahjulik. Kõik olid juba koos, kui mina tulin Tallinnast ja tulin kohale, kõik olid juba koos, aga keegi ei olnud ühtegi otsustena, kui mina tulin. Siis hakkasin mõtlema, kui edasi jääma. Olemas niimoodi, kui istuti maa, üldse ühte kohta.
mina olin üldse värskes õhus, mina läksin sealt õhust välja, kuna keegi palus, keegi vanem inimene selles kohas palus, läks välja ja istuti maha. Tehti nagu tehakse hääletamine. Hääletati ja mõeldi, arutati ja siis öeldi. Mina ei ole mitte midagi tahtnud, aga mõelnud kunagi. Nii see oli ja... Kuigi ma tegelikult mõtlen aus, ma olen liiga noor selle jaoks siis vanuse mõttes. Kui noor? Ikka noor, kõigest ikka noorem. Tuli liiga metsikud peale meie jaoks. Ja meie... Minul isiklikult ei meeldinud teatud enne mängud, reeglid igasugust. See oli palju vägevalda, liiga palju. Aga need muidugi kardet. See oli ka hea. Venelased ka kardsid. Sinu kohta öeldakse, et sa oled Meelis Lao mantliperi. Jaa, on see Meelis öeldud. Ma ei tea, kui palju ma ta mõtlen päri olen, aga ma olen palju koos elus läbi mind ja mul ei ole midagi veel, eks peale mõlemal üldse elu. Kui ma olen öelda palju häid ja halbu asja. Ma loodan ikka kõiki ja halb on võib-olla selle kustub ära selle kõrra on palju head on olnud tegelikult. Ma toon näite 20 inimest suure laua taga istub ja kõik on nagu läbi ühe poisi, kes noor poisse on viitsid sõita nii Tartusse kasvi 4 korda päevas kui vaja. Seal on kokku tundi edasi tagasi, 3 korda sinna. Ja ma ei kunagi ei tahtnud olla, et ma nüüd keegi kutsub selle pärast sinna. Lihtsalt ma olen läinud ja kogu aeg olnud. Ma ei tea, kus, ma ei oska öelda seda, et täpselt, kus on. Tootse poolt antud, ma ei tea mille, et jah, see on see Tarmo ütleb, et ei soovinud ise kuhugi trügida. Ta lihtsalt hääletati vanemate autoriteetid poolt 9 liitriks. Segane aeg sobis ujumiseks kõigile. Kel vähegi jõudu ja julgust, otsisid siin oma kohta. Oli aeg, mille sisuliselt ei valitsenud Eestit ei valitsus, parlament või ei kaitsenud kaitsevägi. Vaid võitlus käis erinevate kuritegelike grupeeringute vahel. Tarmo ütleb, et ei soovinud ise kuhugi trügida. Ta lihtsalt hääletati vanemate autoriteetid poolt 9 liitriks. Segane aeg sobis ujumiseks kõigile. Kel vähegi jõudu ja julgust, otsisid siin oma kohta. Oli aeg, mille sisuliselt ei valitsenud Eestit ei valitsus, parlament või ei kaitsnud kaitsevägi. Vaid võitlus käis erinevate kuritegelike grupeeringute vahel. Palju see on turvamehi olnud? Turvamehi või? Palju minul on turvamehi olnud, ma ei ole sellise küsimus, ma tõesti ei oska vastata. Mul ei ole turvamehi põhimõtteliselt kunagi, mul on kunagi üks olnud, see pole ka mitte minu otsustadega palgatud turvamees, aga ta on lihtsalt, keegi ütled kuskilt, ta peab mul olema. Ta on käinud mul aas, aga mina ja minu turvamees oli mina ise ja minu sõbrad. Mina olin neil turvamehi ja nüüd on minu turvamehi, minu sõbrad tegema muus liikusin. Üleüldine olukord tolleaegses kuritegelikus maailmas oli selgelt mõjutatud selle nii-öelda nõukogudaegse kuritegelike põhimõtete, ehk siis venekeeles panjatjate nii-öelda mõjuväljas. Aga jah, mis siis oli põhiline, eks? Lokkasid muidugi vargused, väljapressimised, katusepakkumised, see on siis nii-öelda siis nii nimetud kaitseraha. Ja katusepakkumistest läksid siis asjad edasi, kuna need katusepakkujad olid erinevate kuritegelike jõukude nii-öelda pärusmaa, siis üks pakkus katust, aga ta ei oskanud anda seda garantiid, kas tema on nüüd siis see kõige õigem katusepakku ja kõige jõulisem, kes suudab teised nii-öelda kõrvale tõrjuda. Ja sellest omakorda tekkisid siis kuritegelikate vahel oma vahel niuksed kokkupõrk. Tegelik maailm tunnetas oma jõudu ja võimalusi. Me ehitasime üles oma vaba riiki, eestlaste kui peremeeste riiki. Kuid alguses valitsisid peamiselt vene jõugud. Krasnodar, Kemerov, Termikad, Aserid. Aga ka grusiinid, tšetšeenid. Kokku üle 10 grupeeringu.
aga eestlased said enda kõigiga hakkama tegelikult selle ajal. Ja meid kardeti. Väga tugevasti kardeti. See rahvusprintsiip oli täiesti olemas, et ega sinna Nõukogude Liidust tulnud grupeeringutesse ju eestlasi väga ei võetud. Need olid ikka just omaette tegelased ja siin Eesti kurjategijad tundsid ennast võibolla ka natukene ahistatuna selles osas ja püüdsid ka omal viisil siis selles kuritegevuse jaotusmehanismis oma rolli saada. Ja mis seal salateks võibolla nad püüdsid ka rohkem nagu saada tähelepanu siis erinevatest riigistruktuuridest, noh. Tolle ajal võibolla seda politseid nii palju ei usaldatud 90-ndate alguses, et olid meil siin teatud kaitsliidu või teatud muud üksused, kes siis omal viisil püüdsid ka neid asju lahendada, nii et sellist segadust riigi ametnik, ükskõik mis viisil ja võimalik ärimees, mitte kõige parema taustaga ja siis ka kõige täiesti selline vägivaldne kurjategi ja sellist seost oli nagu rohkem, selline ühiskonnas nagu rohkem aksepteeritav. Gorbatšov, Pleskov, Särkis on ühel pool ning neile ägedalt vastu hakkamas Eesti omad noored ja vihased. Tamme Toivo, Vennad Mõttused, Laane Tarts. Aga ka meie toonaste autoriteetide raske kahurvägi. Kure Kalev, Loo Meelis, Danila ehk Daniel Mäng. Omaaegsed eriti jõhkraid nii-öelda tapmisi. See on nüüd Männiku karjääris tehtud, kas kui mu mälu mind ei peta, siis on selle mehe nimi perega nimi Särkis seal. Peale seda, kui ta oli tapetud, pandi ta põlema. Nagu näete, alles ei ainult rist tal kaelas. Selja taga linnuvabriku grupeering ja jäägrikompanii, kelle kohta öeldi viisakalt, relvastatud jõuallikas, kes toetas kuritegevust. Tegelikult me saime sellepärast kokku, et hakkas tügimine. Noh, mõtle, kui sa käid, ma tahan iga üle, ma tahan näiteks, ma ikka seal täpselt üle nädala, ma tahan ühe Eesti poisi maa. Sõbra, vanema, kui suur, meie noored veel siis on vanema poisi. Pauke veel surnu, telefonine tuleb jälle maa lastud, jälle maa lastud. Keid matkustada, läheb tigedaks. Ja kõige rohkem ajab närvi see ka veel, et teevad mendid, mendid käivad ja ajavad meid taga, aga need käivad ringi kuredi sisse sõitnud ahvid, reisk osad laiele ja lehvid asjad. Ja kuredi korvatsioovid ja kes siin olid kõvatud tegi ja omas kärastades. Mulle anti käs kätte, näiteks korvatsioov oli maja, kui muski määr. Mine noor, mine viske kõik aknad sisse reisnahtu ja ma läksin ja viskesin ka. See istus peale padja all, mis kodus on ja või Jaanalind reis mulla all. Poleks meid, poleks jäägrid, poleks kaitseliit üldse poleks meil kord. Ja mõtle ise, kui ma istun Johannes Kerdi korteris Ameerika saatkonna taga, Kentpere tänaval, istun korteris. Laa Meelis magab muga ühes voodis põhimõtteliselt, aga mulle näitab. Ja mis sa mõtled, et jäägi. Meie, ma räägin Eesti poisid, me oleme neid süksid vennad. Ma räägin, et oleks sõjaks läinud Venemaaga, siis ma arvan, et esimene reservvägi oleks olnud meie. Liitis ja samal ajal lõhkus inimesi. Tänagi on Tarmo raske seda kõike uuesti endast läbi lasta. Selle sarja jooksul näete murdumist. Tõra, üks kuradi krõps käis raiks kuskil. Läksin kohale, saatsin otsa. Tšinaf raiks, mine istu Balti jaamas Moskva rongi peale. Ja osta pilet, kui sulle siin ei meeldi. Tuleb mulle mingi tola, tuleb rääkima, ütleme. Mis aksendiga sa räägid? Mingit aksenti ei olnud siin. Ma ütlesin, kui sulle ei meeldi, mine istu. Ma arvan sulle pileti raha ka veel. Oled sa eri inimene, oled sa poliitik, oled sa pätt. Ma ei tea, kuidas keegi nimetab. Nimetab. Tegelikult me kõik kokku võime. Vaata.
see oligi meie mõte, et me otsime kokku, näed, üks riigas. Aga see näitsest otsustamisest, kas sinna... See oli osta, või... mitte ei olnud nii, et... Mina... Otsustati rusikatega või saada rääkida? Ei. See käis lihtsalt psühholoogiline otsustamine kolmas. See käis niisugune, see inimene läheb kohalist, ütleb, kui sul läheb. Ütleb, et sul on... Ütleb, toome nii, et tule, kui sul vaidne praegu. Ta vaidne. Ta vaidne, mis on kui teema praegu. Ei taha. Vaat. Osa oleks sõnud jah, siis ma oleks võinud, et vaidlas lõpub ühepoolselt. Kõik tükk. Kõik. Mis sellel vastad, see on kaks varianti. Kus tunned, kui palju juhu sinna taga on? Minu on terve Eestimaa selle. Ma võin öelda oma sõprade ringkonnas, mul on terve Eestimaa. Ei, ma näen, et oleks mina olnud ka tühi kohti. Ja täna päevani juba oli tühi kohti. Aga ma ütlen, et kui vaja, siis me paneme siljalt kokku ja ma arvan, et mõistame üksteist kõik, ma olen elus ligu teinud. Ma ei iga sitta nii palju elus olnud, ma vaadast ropendan, aga ma ütlen, et noh, iga sitta olnud. Paska, jama, kuradi, küll naiste pärast, kui sa naiste raha ära panen, selle kohta, aga ma ütlen, et noh, see on jama nii palju olnud, noh, teie on see mõtetus. Ta kiid rääksime see, kui paneme käed kokku, mua. Paks nii, lähme edasi. Ma ei tea, alla jäänud. Alla käinud ma olen. Alla jäänud. Alla jääma siis, kui mida enam ei ole. Siis on õrge, et ma olen jäänud. Nii palju, kui ma olen olemas. See aeg ei olnud must ega valge. Olid varjud. Eesti oli ära jagatud. Sõda oli alanud. Emotsionaalselt teemal, millel teemal ma ei taha niimoodi praegu kohe antud situatsioonis, ma ei taha kohe rääkida. Aga me ei jõua selle teemal. Üheksakümnendate alguse Eesti. Tormiline mässumeelne 80-ndate lõpp on loonud soodsad tingimused mitte pelgalt hea ja halva piiril käimiseks, vaid räigeks kuritegevuseks. Arvete klaarimised, katuse pakkumine, peksmised, narkootikumid, mõrvad. Teieni jõudvad lood peaks iga loogika kohaselt jäämagi rääkimata. Vähemalt ei oota ei politsei ega ka kuritegelik maailm, et meie vabaduse räpane algus avalikuks tuleb. 90-ndatel alustas oma teed ka toona 13-aastane Tarmo Laane, hüüdnimega Lädra. Ta kasvas allima ühe liidri Meelis Laokõrval ülinoorena juhiks, kellega arvestati. Sel hetkel oli Eesti tapmiste arvult ja metalli ekspordis Euroopas esikohal. Meie riigipiir ei pidanud, inimelu hinnaks oli $1000, Eesti riik oli alles loomisjärgus. Tol ajal sai ikka relva kantud iga päevaga seda kuskil nii portfelli ei jätnud. Siis ei olnud sellist võimalust, et nagu karta. Selle ajal kõik tulistati iga turga peal, nagu jaksati tähendab. Ma olen käinud kuulivestiga ka siin, ütleme, mingisugune pool aastat järjest kuulivesti kannud. See nüüd peaks näitama nüüd seda, et mis nagu Eestis 90-ndatel, mis moodi küsimusi lahendati. Oli aeg, mille Eestis sõdisid oma vahel Venema ja Eesti kuritegelikud gruppeeringud. Patriotism oli ikka tugev, ma arvan, et tugev on kuskil politseis. See oli politsei, oli minu arust ainult vedele, siia maailm. Nad ei oska eesti keeles rääkida. Ma ei tea, miks nad üldse peetakse Eesti vabariigis. Oleks tolle ajal kokku hoidnud tegelikult Eesti politsei ja Eesti poisid. Ühine eesmärk oli meil see, et meil oleks ka Eestis kodus oleks oma kodus korda oleks majas, et ei oleks mingit jama, aga siin ei ole ju mingit korda ei olnud.
tulid iga pool, igas mingi kuskilt Venemalt, keegi kuulis, et siin on mingi kullaauk Eesti lohi. No eestlane on tüüpil, oma tüübilt on tegelikult nõrk inimene, no. Eriti no, ärimehed, no, kelle raha palju on. No. Ennast on lihtne pressimas käib ja tuleb pressib peale, pressib, saab raha ja saab raha. Oleks kokku hoidnud, oleks teine asja. Ja, no, Eesti politsei no, ikka üritas Eesti poistel ära teha. Ja, aga venelased on koputajad ka enamus. Politseile meeldis ka tegelikult nende riigile, et las koristavad oma üksteist. Ma minu aru on selline, et las nad möllavad oma, las nad paugutavad. Selle ajal kui tulistati iga turga peal nagu jaks, nagu jaksati teha. Kes ei sama nalja pärast ja kes ei sama lasse ennast kogevata maha. Ja keegi relva ei osata käsitsi tõieti, relvi. Ja siis eriti noorte seas oli populaarne enda maha laskmine. Ja siis noortel politseilikel ka miski pärast, kes mida ometigi välja õppe saavad, et ka kõmbutsid ennast aja viiteks maha. Ja igaks juhuks mul oli kaasas, kuna mul oli mitte hoidmisluba, mul oli kandmisluba. Siis ma võtsin, kui mul on luba pükse kanda ja miks ma ei või siis relva kanda, siis ma kandsin ka relva. Iseseisvuse pürgimused väga kõrged, 80. lõpp, 90. Siis oli ka ühel asjal sellel sellisel kuritegeliku vastasel võitlusel ka omad probleemid. Et esimene probleem, et vanad korrakaitseüksused ei olnud enam niivõrd, no kuidas ma ütlen, populaarsed või neid vaadati, aga teatud pilguga ikkagi nagu sellist vana nõukogude okupatsiooni instrumenti ja neid no, rahvas nagu ei soosinud. Teiselt poolt ka seadusandlus oli ju segane. Ütleme, see kogu see kuritegevuse vastase võitluse süsteem oli ju Vene ajal üles ehitatud nii, et oli selline range kord ja hierarhia, kuidas neid siis menetleti ja paraku ebademokraatlik selline kommunistiku partei roll ka õiguskaitses oli ikkagi olemas, aga 90-ndate või 80-90-ndate vahetusel need enam ei toiminud ja samas ütleme sellist demokraatlike mehanisme ei olnud. Et sellepärast nad said ka nii-öelda siin õitseda ja kasvada ja noh, selles suhtes oli küllaltki keeruline noh, nende vastu siin ka võidelda. Ma ei viitsi üldse rääkida, mis võtta politsei rõid. Ma võin sirvi ja seljaga öelda ära Pikaro. Tore mees olen. Nad sa ise teab, mis ta teinud on. Las longib edasi. Küll ta elu karistab on siin päris. Ma olen siin igasugu legende kuulnud, ma ei tea, võib-olla see on päris. Kuidas riputataks, ma ei tea. No, kuidas riputataks? Mind riputati akmast välja, jalgast kinni riputati peavast, mida akmast välja öeldi, et kui sa ei räägi, viskame su akmast alla praegu ja ütleme, et põgenemist katse. Tahtsid üle kuulemise ajal akmast alla, ära joosta hüppasid akmast alla. Mind on lakke riputatud ja pekstud ja taotatud kõrge automaati kavadega pähe ja tõra, ma ei tea, mis asju kõrgi, ma ei tea, ime asju on tehtud mu kõrgis. Pannakse jalaga munades ja öeldakse, et võitnud valus on, ütleb, et on valus. Puff, pauk ära, on valus, ütleb, et ei ole valus, ei ole valus, uuesti pauk ära. Oi, nüüd on timitatud niimoodi, et see on jube ära. See oli nende raastel, see oli jube, see oli käitutus, see oli julgu määras. Aga nad üle peksta inimeste niimoodi vaes omaks, see on täitsa umbes teema. No. Tekitab mingist viares, ma olen praegu tigedaks üldse ole siin kaameras. Ma hakkan mõtma ja meenutama ära siukse asja, praegu oli värded ära siis nähku. Mul tüdrukul lüüakse ka kõrgulite hea trepi peale jaaga õhtu reis. Ütle, kus su poiss on, kätte saame, kui sa ütle, kus ta on, laseme ta maha. Mul tüdruk tuleb minu juurde lutab, et lubati ära tappa siin ja ma ei tea mida reis. Üle ähvardatakse ja tehakse, et see on umbes teema meie politseiiris. Oh, jumal. Vihakees, omade seas, vaenlaste seas. Tarmo on pidanud matma paljusid võitluskaaslasi, oma parimaid sõpru.
sa mõtled enda aega nüüd Mephistos ja Otellos, et see seltskond, kes läbi käis, et palju sellest nii-öelda püsikentuurist sinu ajal kadus? Ma pidasin arvet kusagil esimesed 5 aastat. Ja kusagil 50 peal, siis ma loobusin sellest. Et päris masendav oli, sa näed inimest, siis mingi paari 3 päeva pärast näed lehest tema pilti. Ja rohkem seda inimest ei näe. Avalikkusele ehk tuttavam neist vabamaaduse 5-kordne Eesti meister, Viljandis olukorda kontrollinud Küllo Kõiv, kes hukkus avariis üle 10 aasta tagasi. Küllo oli hea poisike. Küllo võttis jalaristi sisse ja sealt tuli keegi välja. Tõmme see jalaristide. No see on üks võte. Võte, jah. Küllo on olnud, küllo oli hea poisike. Alati elud on nii. Kõik head poisid lähevad ja lähevad. Ja igasugused sellised usitajad. Endel on kõik hästi ja ei kuusita, sa teiste kerad ei läise ära, teiste kerad ei kuusita, aga vist ahklas. Kogu sina, et ma käe juhan peale ja ausu välja. Toivo Tamm oli minu jaoks, et sõike on palju ja Maro Kivistus ka. Või tema aga on koos käinud. See ei ole mis ma oskan rääkida mõnud? See oli mõnud, kes pani tegelikult raadu liikuma. Siis kui mina ei noor, kui ennast seda oli kõige teine, aga siis kui mina ei noor, see mees pärast liikuma. Seda, kui noored mehed võitlusi pidasid, kirjeldab hästi tõsiasi, et Tarmo Teejuht, linnuvabriku grupeeringu ninamest Tamme Toivo, tapeti, kui ta oli 26 aastat vana. Mõned võivad rääkida, jah, et siis oli ka selline aeg, et peeti nagu, ütleme, sõnadest kinni. Aga see kõik on selle kõige kohta võib öelda aga, et need samased, kes üksteist tapsid, need olid väga tihti sõbrad. Nii öelda sõbrad. Sõber Toomas Mõttus ja tema vend Meelis ei näinud samuti oma 30. sünnipäeva. Mu tõttu, kui Mõttus Toomas läheb, ta oma sõber helistab talle, nii öelda sõber helistab talle telefoni peale, ütleb, et tule välja, räägime juttu. Mauruse raamatu maja kõrval Tom Mäles. Ta võtab lapsega käes kinni, läheb lapsega koos välja ja lastakse. See sama sõber oli mingi ahvi ka, see võtkes lasi maares. Tommi lapsega silm alla. Ma rääkin elust eelest üks pulli lood. Mul on kanund Mõttus Toomas. Ta oli veel Meelis Mõttus. See mõlemad olid surud. Tom maalas ja siis mille isa oli tõu. On siia maailma jäänud elus, aga mitu insulti saanud juba ja aigi inimene. Tõnu tuli meie juurde ja võtsis poisid, et kus üks jamaks lahti läks, siis ütles, et poisid, mul on 2 poega, mul mõlemad on ära kaotanud. Mõlemad on kaotanud, mul ei ole midagi enam kaotanud siin elus, ütles, et võtke mind punti rahulikult. Meil oli mingi onn kuskil metsades ja tuli sinna, võttis rahulikult ka kuulipildu ja kätte ja istus osas vaikselt meie koos seal ja hoidis vallet, juhul kui keegi tuleb, küll on meil sinna ootavad olnud. Tamme toits oli minu, ma ei oska öelda, minu Mõttus Toomas ja Tamme toits mõlemad uskumatud tegelased olid. Mul nii kahe, mul tuleb pisar silma, kui ma mõtlen nende peale. Nii üks nii head poisid, et see
vaatasin alt üles. Alati vaatasin alt üles. Nad hoidsid mind muidugi ka kõvasti, hoidsid. Õpetasid mind alati. Aga mulle ikka iidolid. No. Ma võtan seda, kui vana mina olen, vaata, kui noorelt nemad surid tegelikult. Ja kõik tänu mille. Tamme täitsi 26. Kõik ühe aasta poisid läksid. Mõtlengi, et kui neid enam ei ole, et ja sina oled tulnud läbi, no, uskumatu teekonna. Sellepärast ma hakkasingi tegelikult seda rida ise ajama. Ma võtsin noorest peast, hakkasingi seda ajama seda asja. Et mulle käis hakkas nii ajudesse käima seda asja, et siin on niisugune jama käima. Ma mõtlesin, mis jama on. Tuleb Eesti poisid, see on kokku hoitud, et kurjad küll reis. Tuleb kokku hoida ikka ja tuleb hoida asi kontrolli ajal paigas, mitte kuradi lolli mängida reis. Tai, lõpetan praegu ära. Ma väsin ära, ma olen üks teemat suurt, teemat olen. Ma väsitab ära reis. Teeme tänase päeva lõppu ära praegu. Stop. No meil pane kõvasti. Väga hea, väga hea. Võiks mulle parem? Ei tea. Eks seda on näha? Kõigi, kohe. Ämmer on ringjärs. Ämmer on ringjärs on verd vastu. 90. verises võitluses suutsid ellu jääda autoriteedid Meelis Lau ja Kalev Kurg. Teie ees on kohe eksklusiivne salvestus ühest 90. põrandaalusest boksivõistlusest. Sport ja boks ei olnud toona lihtsalt end löögihoos hoidmiseks või vaimule puhkus andmiseks. Vastupidi, spordisaalides arutati teemasid, langetati otsuseid. Sel salvestusel on koos Allinma Koorekiht, teiste seas ka Meelis Lao. Ei aidanud, et ellu jääda. Mõrtsukad tulid järgi ka spordisaali ukse taha. Ja kindlasti ei olnud Kure Kalev tulla ja Lainus, kes teatud ajal pidi imeuhukest kuulivesti kandma. Kalevi seljatagust kaitses Rein. Mina olin tal kohe taga, et keegi teda tagant ei tulistaks. Oli kadunud Kalev oli see. Ta oli teatud aeg, kus ta pidi kandma. Sest ei tea, kas ta saab politsia käest laksu või saab siis kellegi kõige omade käest või kõige edelaste käest. Aeg oli selline.
Kalev leidis 44-aastaselt oma lõpu 2005. aasta novembris demonstratiivse tapmise läbi, ehk ta mõrvati oma pere silme all. Julm veretöö on siiani lahendamata. Kaks varianti. Kas ei taheta või ei suudeta. Mõlemad on suhteliselt uskumatud võimalused. Muud ma ei näe seda. Palgamõrva kui sellise avastamise kõige ideaalsem variant on see, kui on olemas nii toimepanija kui tellija. Ja selle vaheline side ja selle vahelised lood kõik on ära tõestatud. See on kõige ideaalsem. See teo nii-öelda toimepanija, ehk siis laskja, see liigub siin Eestis ringi siiani täiesti elu ja tervise juures, toimetab. Noh, siit edasi on muidugi hunnikus küsimusi nii politseile kui ka kuritegelikule maailmale, eks nii. Et mis siis nüüd nagu toimus, eks? Samamoodi ma jälle kordan ennast, ega siis see, et mindi nüüd Kure Kalevit laskma niimoodi jõhkralt näidati välja viha sellega, erilist viha, et lasti tema pere silme aldada. See on eriti küüniline. Ja jõhker, see tähendab seda, et ta oli kellegi ikka väga-väga ajanud kopsu üle maksa. Väga. Noh, mina teda isiklikult ei tundnud. Aga tunnen inimesi, kes teda teadsid väga hästi. Lausa lapsest saati. Ja tema teda on iseloomustatud kui täiesti normaalset, korrektset, head suhtlejat, viisakat inimest. See, kuidas ta käitus võibolla oma kuritegeliku maailma asjadega või seal siis ütleme nii-öelda selle musta maailma asjadega, eks nii. Mis moodi ta seal peitus? Loomulikult seal peab olema kaalutlev, külm, otsustusvõimeline ja näitama välja väga tugevalt oma liidri omadusi. Näitama välja niimoodi, et seda teised ka aksepteerivad. Kalevil oli mingi sugune organiseerimisvõime väga tugev ja inimeste oskas ta väga hästi manipuleerida. Ja kuidas öelda, ta oli ka lahke teatud piirideni. Ja tema lahkus igal pool oli, ütleme, lausa piirita. Ja see jutud läksid ennem teda ette juba. Ja kui tema kuhugil jõudis, juba teati, oma tema tuleb. Ja siis väga palju ka nii, tuli kerge inimese võit enda juurde. Ja peale selle ta oli ka väga hea organisaator ja tal ajude oli ka väga tugev. Nii et ma arvan, kui ta poleks maha lastud siin, kahjuks siis noh, tema oleks selle asja ikka korralikult paika panna, kui võibolla ka mingil väljaga mingi korragi teinud. Sest ma olen kuulnud praegust küll midagi sellist, ei ole nagu heaks, kui mida ta olid ikka keegi keedagi kuulas. Nüüd vist sellist asja ole. Ja praegused eestlased, kes praegust kuskil on, ma arvan, need on rohkem peaksid vene perekonda nime kandma varsti juba. Kes saavad kokku saamiste laua taga, kuskil viimases reas istuvad. Ja neid keegi ei teagi. Nemad ise räägivad, et kõvad mehed on. Aga selle oli veidike teismoodi. No toona olid konkreetsed inimesed olid. Seal oli ära laomeelis oli ja siis noh. Hiljem oli Kure Kalev ja Kirsipuja on olnud siia maadi meelis hea sõber. See oli seotud Väksere klubiga, me käisime seal trendis kohe. Väga hea aeg oli. Laumeelise puhul kehtib allinmas levinud lause. Kui ei ole aeg minna, siis ükski jõud sind ka ei võta. Laumeelis on tegelikult väga hea näide. Teda on minu arust üritatud siin mingisuguse raketiga lasta. Uurimisandmetel, see on ka lehest läbi käinud. Siis on teda tulistatud elutähtsates organitesse jälle seal mingisugune aparatel taskus, eks ju päästis tema elu. Siis on teda õhku lastud. Üritatud õhku lasta. Et noh, seal on selles mõttes nagu asi, nagu noh, seal võiks öelda niimoodi, et pommi tegija oli oma töö korralikult teinud, aga pommi panija oli rumal. See pomm oli pandud minu mäletamist järgi vanasse prügikasti, mis oli betoonist. Ja vanadel prügikastidel, mis betoonist olid need rasked, neil oli metallarmatuur sees.
Noh, ja kujutage nüüd ette, kui pomm seal plahvatab, eks ju. Tal on takistus vastas. Kuhu ta läheb? Löök. Läheb sinna, kus on avatud või kõige nõrgem koht. Selle antud prügikasti puhul ülesse. Mis on ka, noh, nii tolleaegsed piltide ja videote pealt näha, mis on ka meediast läbi käinud, et purustused olid rohkem ukse juures üleval ja üleval see sirmkaar, mis oli tolleaegse spordiklubi Flexeri nii-öelda ukse kohal. Ja jälle, rasked vigastused, aga jälle pääses, eks. Võite nüüd kaks korda arvata, kellest see tüks siia maha jäi. Aja, no turg oli tore, turult see jasta kõike. Turul maksis detonaator ja lõhkeaine maksis 5 krooni. Kasutus valmis, paned detonaator ja lõhkeaine sisse ja kasutab. Leiti peal müüdi nagu vorsti, sai. Nii ta oli, kõik oli saadaval. 1991, ma arvan, et see oli maikuu, kui oli politsei alles moodustatud, siis Narva lähedalt leiti üks pomminadu, kus oli, noh, meil oli Žiguli 2109, see laadite neid pomme täis. Laed midagi olnud, siis üks poiss sõitis teaga kuskil prefektuuri hoove, eks ole. Järgmine sõksed tuntud tegijad, mis olid ka võibolla juba lääne poole läksid, vähemalt Lätis, Leedus ja olid kus videokassettide sisse, olid tehtud pommid, mis töötasid ka väga efektiivselt. Ja siis olid need kohalikud pommimeistad oli nii, et neid pomme ei jõudnud kokku lugeda, eks ole, aga kui no plahvatused olid ka sellised, väga palju saanud surma, aga ikkagi sai, aga olid ikka see kriminaalse plahvatus küll, aga neid pomme ei põetud ära ühe kaupa, noh. Ükskord oli läbi otsimine kusagil poolt ja ma mäletan, me korjasime, me inimesed korjasid ära neid pomme, noh, autukoorma täie. Ma arvan, et 30 tükki. Kas 66 Vene auto võttes tendiga, eks ole, oli meil. Sinne laotin need pommid kõik sisse. Mingid muid autos ei olnud, ootamist taes, eks ole. Päästeamet oli ka alles laps. Mingist pommirobotest ei saanud keegi rääkida tolla ajal. Noh, varjendi või kuhu või pommi lao, et kus neid hoida, et siis kui kuhugi vii, et noh, seal oli juba sellised tehnika, aga see sai valmis 2000, eks ole, ja siis hakkas pomme hakkanud olema, siis pärast olid ju päästeametil, noh, said ju koolituse ja tegid seal oma asju, noh, aga need tulid 10 aasta pärast, aga elu tahtis elamist kohe, eks ole, kui ei saanud ju pomme jätta nende kurjategijate keldrisse, aga nendel olid ka eluma ja keldris olid ju pommid, ega igaühel ei olnud ju kuuri all, eks ole. Ja kus sa need siis viid, eks ole? Midagi ütled, kellegele politsei asutus on pannud auto sulle, kus on pomme paksult teis. Noh, ei ole võimalik, eks ole? Siis nad seisid seal hoovis. Ja... Seal oli kuidagi sai oma jutud ära räägitud ja kõik olid oma vahel, said hästi läbi. Ei olnud hõõrumist, vähemalt trennisaalis ei olnud. Ja inimesed, eriti eestlased, ei olnud veel välja kujunud sellised reetureid ja ei olnud välja kujunud sellised väga kõvasid isasid, kõik olid enam ja mõrdsed proovisid olla vähemalt. Ja hiljem olid juba, kelle maha müüs ja kes ei müünud, olid juba hiljem. All Illemas elab siiani hoiatav lugu kaksikutest vendadest Martin ja Gunnar Ervinitest, kellest üks tuntud surfar ja teine mängib tennist Urmas Sõõruma spordihallis. Vennad müüsid maha 11, üritasid olla sõbrad linna kõigi All Illema tegijatega, aga samas esitasid avaldused politseile samade inimeste kohta, kellega äri ajasid. Kas või selline juhus, et istuvad kaks inimest minu juures ja räägivad, et lähevad enda sõbrale järgi Peterburi. Sõber tuleb Venemalt, toob raha. Siis järgmine päev istuvad need samad mehed minu juures ja küsin nendegast, et noh, saite sõbra ära toodud või? Nemad ütlevad mulle, et jah, käisime sõbral järgi ja sõber ei tulnudki. No, unustasime selle asja ära ja aga mingisugune paari kuu pärast kadusid need kaks siis venda ära, kuulutati nad taga otsitavaks. Ja siis kusagilt sain teada, et see sama sõber oli ikkagi tulnud, nad olid ta peale võtnud ja seal samas lennujaama lähedal maha lasknud. Ja ainult mingisuguse 10 000 dollari pärast. Oli aeg, mil Männiku metsa vahel leidsid seenelised rohkem laipu kui seeni. Kui järve visatud pundunud kehad tõusid tagasi vee peale, kilosed kuldketid kaelas, kivetäis topitud kõhud õmblustest lahti rebenenud. Üheks karmimaks paigaks Eestis oli toona Ida-Virumaa.
oleme praegu Ida-Virumaal Jõhvis ja meiega koos on siin Veiko. Veiko on mees, kes on oma elu jooksul näinud rohkem laiku ja neid välja tõmmanud, kui nii-öelda normaalne inimene näeb üldse oma elu jooksul kokku või siis läbi teleekraani filmides. Päästeametis ajateenijana olin devineerija ja siis nagu päästeteenistus ikka. Kõik tööd, mis päästeteenistuse juurde käis. Tulekustutamine politseile abi, sest 90-ndatel politsei ei olnud kütet bensiini, käisime, aitasime neil tasside laipasid, mida võid leida inimesi, kes olid kadunud. Mis koht see on? See on nüüd konkreetselt Kondori baar, kus käisime toomas ära üht inimest, kes oli maha lastud. Kuulduste järgi oli maksukoguja kohalik. Ja oli tulnud välja siit baarist, mis on linnaisa praegu, sest oli Kondori baar, läks enda auto juurde ja enne autosse istumist oli maha lastud. Kas võib öelda, et sellest samast tunnistamisest saigi alguse selline suurem merevalamine siin? No kuulduste kohaselt küll, jah. Sest peale seda juhtumist oli nagu päris palju neid laipusid. See oli õhtul, oli, ma täpselt kohta ei oska öelda autol. Auto oli kuhugile pargitud siia Mersu. Tema oli Mersu ukse juures, et oli hakkanud ust lahti tegema ja siis selja tagant oli kuul pähel lastud. Ja siin samas ta kuskil oligi. Ja sellel järgmes selline siis korralik kättemaksija? Just. Ja tulime teda siit ära viima, siis oli paarimees, niisugune noorem poiss oli. Vaatus, oi näed, tal ei olegi midagi viga. Hakkasime kande raami peale tõstma, siis kuna tulistatud oli pähe tagant, siis see kuul oli otsa ees, niisugune suur muhk oli. Ajud asjad kukkusid maha põrandele, et päris kole. Noh, pärast seda oli, kas oli vast kuu aega hiljem oli, või paar nädalat hiljem, oli seal Valge Obuse juures tulistamine, seal oli päris mitu laipa. Autod auklikud, seinad auklikud. Ja siis me käisime ja otsisime neid inimesi. Politsei väljakutsed, jälle leiti keegi kuskilt järvedest, sahtidest. Nii ta oli. Turult see osta kõike. Turul maksis detonaator ja lõhkeaine maksis 5 krooni. Kasutus valmis. Paned detonaatori lõhkeaine sisse ja kasuta. Leiti peal müüdi nagu vorsti sai. Nii ta oli. Kõik oli saadaval. Inimelu ei maksnud midagi. Inimelu maksis kast viina. Jõhvis oli vaja kellegile kätte maksta või kellegile kere peale anda. See maksis 2 pulle trossiat, mis oli 25 krooni. Ja selle eest anti inimesele niimoodi kere peale, et oli 3-4 kuud haiglas ja vist ei räägigi siia mani normaalselt. Siin Ida-Virumaal olid Kurtla järved olid ühed kohad, kuhu siis laipu toodjaks. Tundus nii. Siit me leidsime neid. Me oleme praegu ühe järve ääres. Ma ei tea, kas see on just täpselt see sama kallas, aga põhimõtteliselt niimoodi te tulite. Politsei, teie ja... Ja siin oli uppunu, niinimetatud uppunu. Noh, vesi oli alla läinud, uppunud oli vee peale, politsei ei saanud teda kätte, et päästeteenistus äkki tuleb võtab uppunu välja, et just uppunud inimene. Ja siis me üritasime nagu vette minna, aga kuna vesi oli langenud hästi suur muda ja mees oli üks 10-12 meetrit kaldast ja läksime talle järgi, et toome välja, aga oli nagu põhjas kinni. Siis meil see vanem ohvitser, kes kaasas oli, ütles, et võtke pootsaak, et tõmmake kaldale. Siis võtsime pootsaagi, pissime vennale pöö taha, püksid olid jalas, särk oli seljas. Aga ikka oli nagu kinni, hakkas venima, et mees veest välja ei tulnud. Siis läksime talle sinna vette järgi, tõmbame, kuid kinni vees. Ja siis vaatasime, et tross oli ümber kõri, et oli ära uputatud põhja. Ja kätte ei saanud ja siis politsei ütles, et aga välja tuleb tuua, et äkki võtate kättest kinni ja võtate teisele poole järve ja siis ega nagu muud varianti polnudki. Nii me tegime. Kättest kinni ja teisele poole järve laibaga. Ta oli vees kõhuli, näo kallab poole, kõhu kallab poole, tähendab põhja poole siis. Ja see oli vast augusti kuuni, et tämar hakkas minema, kui me teda välja tõime
ja siis ujusime taga üle järve ja siis see baarimees, kellega koos me tassisime, ütles, et oi kurvat, vaata kui karvane mees on. Ja keerasime ta sellili kanderami peale ja siis kui auto tuleb peale pandi, kus me ta kätte saime, siis nägime, et nagu ei olnudki väga karvane, et vähid ja kalad ja kes need olid, olid nagu naha asja ära sõinud, et see karv, mis tundus, see oli tegelikult liha ja kondid, et niisugune päris õõvastav. Aga siin kui kevadel jää sulas, siis jäält tuli neid inimetatud uppulik päris palju välja, kes sinna sügiseti ja vist pandud olid. Noh, jälle järjekordne näide sellest, millega lõpevad lahkelid, kui ei jõuta kokkuleppele, on siis need käed kinni, nägu suu kinni teibitud ja maardugu fosforiidi karjääris selles osas, kus on vesi sees. See tihjad kaklused kakus läheb juba, lõikamiseks läheb, laskamiseks ja edasi. See kõik läheb juba nagu on, rongi ratas on. No, ei oskagi jäsi nagu kirjeldada, ega sealt midagi head ei olnud. Tõssime kanderaami peale ja siis autosse, siis hakkab nagu inimesel on, kui ta hakkab lagunema, tuleb igast jama seest välja, miksed vedelikud ja aisud, et tegeda midagi toredat ei ole. Ja lisaks järvedele siin Ida-Virus, mis olid veel need kohad, kuhu laibad viidi? No, kaevandussahtid. Tuulutussahtides leiti neid päris mitu või päris mitmeid. Jutt oli selline, et kui pannakse kaevandussahti, et seal on need õhutus- ja tuulutussahtid, et seal on igasugused kaasid, asjad liiguvad, et seal see laip hästi kiirelt laguneb ära, et ei jää nagu suurt märki, et ei ole tuvastatav pärast. Et selleks nad visati sinna aukudesse. Et seal oli päris kiir korras, vast kuu ajaga oli vist tuvastavalt juba see laip. Vähemalt siis räägiti niimoodi. Aga miks sealt see teid toona kasutati? No meil oli tehnika, politseil ei olnud siis tehnikat ja ei olnud kütet, et päästeenistus, kes selleks, et meil oli küte ja meil olid vahendid, millega ära tuua neid laipusid. Mis see viga seal oli, et ta vee peale tuli? Vesi läks lihtsalt nii palju alla, et vesi oli kõrge ennem olnud ja veetase oli nii palju langenud, mingi meetri võrra peaaegu, et siis tuligi välja, et muidu vastu oleks siieni seal. Ja kes teab palju neid on siin järgi? Ja kes teab palju on, jah. Laipiisaku kandist, kellel ei olnud pead, et pandi auto kasti, lahtine kass auto vist oli ja kanderaami peale present peale ja sõiduval present oli ära tulnud ja liinibuss sõitis mööda ja siis see laip oli nagu lehvitanud selle inimestele, et käed asjad liikusid, midagi kinni ei tõmmatud, et päris kola. Laibad uputati kas järve või siis linnuvabriku virtsatiiki, mille happelisus kustutas kiiresti viimsegi jälje inimese olemasolust. Laibad visati tööstusšahtidesse või maeti ülbelt otse põgenemispaigaks mõeldud majahoovi. Nii juhtus jõulise Krasnodari grupeeringu liidri Mihhail Gorbatšoviga, kes põgenes Poola, kuid leidis poolastat hiljem seal oma lõppu. Aga Gorbatšov oli jäsuke tuntud nimi ja ta nagu... Ta oli edev kurjategija. Vaata... On edevaid ärimehi, kes tahavad näidata, kui kõvad mehed nad on, kui palju on neil raha, kui palju on seda glamuuri nende ümber. Aga on neid ärimehed, kes teevad oma asju ja on palju rikkamad, ei afisseeri seda, kui just väga suurt vajadust. Aga Gorbatšov oli see kurja tegija, kes tahtis näidata, et ma olen ikka kõva vend, ta andis intervjuusi seal Ekspressile siia senna ja seda glamuuri oli nii palju, et ta jättis just oma sellised turvaaisad nagu hoolde hooletusse ja minu teada ta leiti kuskilt maha maetuna poolast kutu aastat hiljem, kui ta kadus. Aga ta oli tegija selles valdkonnas. Ma mäletan veel seda aega, nüüd ma lähen väga kaugisse minevikku, et kunagi ma seal töötasin veel selles Krimkas, kes tegeles välismaalestega. Gorbatšov oli, kui ma olid segamine, ta oli vist arst.
kes tuli see Eestisse kuritegeliku maailma ja ta ei vist mingi taskuvargusega vahele ja siis vaatad sealt kuskil ruumis üks vend nutab lahinal, eks ole, tähendab aasta oli 1988. Ja no siis ei pannud nagu tähele, et mis vend see sealt on tulnud, eks ole, ja siis kahe aasta pärast tulles oli siis mingi liider siin, nagu ma aru saan. Jälle Miša Gorbatšov keskel ja Toomas Koppelmann tema kõrval. See, mis Miša kaelas on, see oli vist üsna... Üsna suur ja raske. Just. Üsna suur ja raske, jah. Aga see oli ikka staatuse näitamine? Jah. Kuldketid, klotserid, asjad, noh, tolleaegne, praegu vaadates tolleaegset nii-öelda kuritegeliku maailma inimeste riietust, et noh, siin praegu vaatada, see on niisugune naerukoht, no ikka tõsiselt ajab naerma. Mäletan ühte restorani, kus tulid siis nii-öelda Kaukaasia välimustega, näovälimusega inimesed tulid. Restorani siis oli, ma mäletan, lakking, valge sokk, kappadress, triik särk, nahktagi, ja Sony oli kuklas, et noh, see oli ikka, noh, see oli komöödia oma ette. See oli nagu heas huumorifilmis. Siis ta hakkas ajama Rooma raadega, kui oli kaardivägesid kokku, siis ta hakkas sõbrasti meile ära teha Eesti poistele. Oi, kus ta nuputas, siis. Aga noh, see nuputamine ta kaugele jõunud. Tähendab nende enda sisestest arvete klaarimistest. Et kuidas nagu enda siseseid nii-öelda lahkelisid. Näete, siin on nüüd valges kleidis ja musta ülikonnaga siis nii-öelda Miša Gorbatšovi nii-öelda inimesed abielluvad pulm. No võt, ja siin on nad ilma kommentaarideta. Võt nii. Gorbatšovist rääkimine näib pigem poisiliku tembuna ja sisse visatud aknad õunaraksus käimisega, sest Tarmo südamel on palju valusamaid arme. Jut käib Danilast ehk Daniel Mängist, sõdalasest, kes oli suur, ettearvamatu, äkiline, kes tapeti automaadivalangust, kui ta väljusõjast lõbumajast. Linnumabriku grupeeringu üks juhte oli sel hetkel 27-aastane. Jah, see oli kusagil nädal enne tema surma. Ja ta ütles mulle sellised sõnad, mis mulle nagu siia maani meeles on, et ütles mulle, mina suren noorelt. Ma küsisin, et miks siis niimoodi, et ta hakkas selle peale naerma, et ma tean seda. Ja oligi nädala pärast ta sai surma. Mis ta, kes ta oli? Presbidentsik nagu. Siit ta rääkida surust siin, soogudane muud kerri ja mida ta presbideelikas siin nagu. Käis türa, kutsus mind kokku saamisele kuskile oma kontori juurde ja ma ei tea, vajas, ma ei tea, asju. Kuredi või joobitas, ütles see teine kolmas, ise on väga vägistaja, vägistas türukaid. Ma istusin kinni, ta võtab mul pruudi, kuredi... Ma istusin pikaru, koit pikaru juure, istusin kinni. Aga ta võttis, väigistas mul türukkara nii kaua, kui ma kinni istusin. Väigistas ära, viis Õismäele korterisse, koos selle kuradi Andre Piispeagares. Mõlemad on kasti pares. Ma saaksin taine mängust rääkida, ma räägin kuule. Vaata, üks kord tule istu oma sõbra varba peale. Raha eest, milles tamme toits maha löödi? Kes lõi? Mõtled, mingi Permi rott või? Ei löönud. Lõidki omad maha, usaldas. Me sõitsime maja ette autoga. Ma ei räägi nimedes, kellel kood. Sõitsime, teadsime, siis meile telefonumbrid vahetsime kogu, et see Koit Pikaru kuulas pealt, iga kuradi 5 sentimeetri tagant. Vahetsin numbrid. Pöötsin, ma olen autopesul. Viima telefoni kõne oli, me olime palassi ees ja hakkasime sõitma Õisme poole. Ja sõitsime, nägime auto maja ees. Meil oli korter, kus me koos viimisime alati. Vahetsin auto sõige, ootame. Ja mis järgne pilt oli?
oli kahe esimese ja teise korruse vahel vereloik ja oligi tammeluits ja pikali maas. Ja kes see lõi maa? Ja sama ahvreis. Vägistaja reis. Ah, mingu putse, kurad tira, ma räägin, meil on siuksed põhjad. Tegelikult ma ütlen ausalt, Tuuli, ma ei taha siin kaamera öelda, aga ma ütlen, nii palju ma võin öelda. Ma ütlen, tegelikult on niisugused mehed meil taga. Sa ära pane pahaks, ma ütlen. Siin ei ole mingit juttu värki, see me oleme kõik tegelikult siuksid vennad reis. Tead, kui vaja on reis. Tule, ma ei taha nimetada reis, no mitte kuidagi reis. Ma ütlen tegelikult nii, et me lüüme maa ükski kelle reis. Tule Mussi ligi, poja. Tule, et sina puhul minu naist. Pärast jooksed nagu kuradi Ben Johnson mööda kuradi põsane, et ragiseb reis nahku. Sa oled kuulid perse reiske ja hüppad üle aia reiske, kui jõuad hüppata. Ja ongi kõik. Üheksakümnendate algus. Jõuline, segane ja huvitav aeg. Meie ees on kohe mees, kellele 90-ndate keskel napilt 20-aastase mehena kuulusid linna kõige ilusamad naised. Teiste seas trofeena Eesti kuulsaim Playboy modell Piret Aava. Mees, kelle selja taga seisid Eesti kõige mõjukamad allilmaliidrid, kes sõitis ringi autodega, millistest meie ärieliit võis toona vaid unistada ning kes jõudis verinoorena välja allilma ühiskassani. Segane aeg nõuab segaseid inimesi, täpselt nii, nagu korralagedus tekitab omamoodi loogilise korra. 90-ndate Eesti kuritegelikus maailmas võis võimu kuritarvitamine, oma jõu ülehindamine, enese ja ühiskassa rahade segamine ajamine, allalaskmine ja ülesandmine tekitada viga vea otsa. Loomulikult, eks see, mis olukorras ta praegu on, selles on ta suuresti ise süüd. Markots. On peale temaga on väga teisi palju selliseid näiteid, kus inimene toimetab. Ta teeb oma asja, kas siis siin, seal, selle või selle juures. Kas ta teeb hästi või halvasti, sõltub kõik hetke seisust. Aga üks on 100%-line kindel reegel, kui inimene hakkab narkotsi panema, siis selge see, et mingi aeg on põhjas. Tal hakkavad tekkima vead, möödalaskmised, igasugused juhtumid. Kui ta enne pole, ütleme seal, noh, selge see, et väga palju selle maailma inimestest on istunud kinni. Kas lihtsalt aretsimajas või reaalselt vanglakaristus istunud. Aga see on võibolla juhtunud niimoodi ühe korra, okei, kaks korda. Konkreetselt asjadest, konkreetselt lood, juhtumid, kõik. Aga siis on see, et niimoodi, noh. Küll ta jääb narkojoobes vahele, jälle istub. Siis ta jääb ainega vahele, jälle istub. Ja niimoodi käibki kogu aeg arestimajas väljas, arestimajas väljas. Aga mis sest tuleb? Kui ta on juba tugeva toosipäev, siis noh, narkopolitseile on see ju maiuspala. Ja väga suur protsent on see, et sellised inimesed mingil hetkel murduvad ja hakkavad rääkima asju, mida nad rääkida ei tohiks. Läbra hakkas rääkima, jah? Tema edasist käekäiku arvestades tundub, et jah, ei olnud küll juures, aga tehiolusid arvestades see, mis ta praegu on ja mis ta ka siin vahepeal juhtus mingi aeg tagasi, see, et ta siin väga jõhkralt läbi peksti, seal oli kindlasti omad põhjust. Ja kui niimoodi peksti, noh, see viha pidi meelet olema. Järelikult keegi sai ikka väga haiget. Karskus ja kord olid tähtsaim. Ei olnud võimalik tõusta kuritegelikus maailmas, kui sai pidanud sõna, ei austanud, ei olnud karske. Ja rõhutan veel kord, kui hakati juba teridest maha püüma, siis
sinna meil läks kõik hästi. No, raha on terves maailmas, on juba ära asi. Ja siis mingid sellel ajal käsid mingid, ma arvan, mingisugused raua, mingisugune metalli, mingisugused asjad. Ja, narkotis kindlasti. Nii asi käis. Ja kes rohkem võis kuskil pakkus või oda parem selline tiil oli, siis sinna. Uus põlv tuli peale niiviis, et tuli liiga metsikud peale meie jaoks. Ja meie, et minul isiklikult ei meeldi teatud nende mängu reeglid igasugust. See oli palju väga juba, liiga palju. Ja need muidugi kardet. See oli ka hea. Venelased ka kartsid. Aga just nimelt selle ära lao. Ja muude esimestikest asja edelanud ei olnud suur seaduste järgimisega. Kui öeldi ikka kell 3 öösel peab kokku saama, siis saadi kokku. Aga mitte need kolla sorri, et ma tulen 3:30 äkki. Ja oligi distsipliine, mis asi oli. Ja see oli määrav ja sai selle väga hästi paika pandud. Ja keegi ei allunud kellegile, aga kõik arutati asi läbi ja võeti ühised otsused läbi, mida ka täideti. Siin otsa, ühiskasse lauadega sestsid? Millise näed? No neid ilmselt ei seal väga palju olla. Ei, ma olen istunud igas lauad, aga jah, olen istunud küll, jah. See on vist üks hierarhias, üks kõige kõrgemaid kohteks. Ei, kus istuda? Ei, ma ei arva, et see on üks kõrgem koht, mis ma olen istunud küll laua taga kindlasti. Palju inimesi on istunud selle, mis mina mingi ainukes olen istunud ja küll räägitud. Noh, see võib õige olla. Ma ei vaidle vastu, aga mina sellest ei ole teadlik küll olnud. Ja ilmselt mulle, võt, mina hakkasin ka vahepeal jooma hästi palju. Ja mul ei olnudki vahe midagi teada. Ta võis olla, võis mitte olla. Aga ma arvan, et ta kaua ei saanud olla, kui ta ise armastab ka igasugust keelatud jooke ja mingid asju ja siis armastas võib-olla nüüd ei armasta, ma ei tea. Ja ega sellised inimesed kaua ei saa olla ju seal kassa juures, sest nii või naa see kassa miski pärast hakkab haihtu ja kassast ja ei jäägi midagi, kassast polegi. Aga kui ta, noh, kui ta oli, siis ta pidi olema väga selge inimene. Ja mina arvan, et ta kaua ei olnud. Alkohol ja narkootikumid võtsid mõistuse. Võtsid selles maailmas üliolulise, selge mõtlemise ja rahu. Kriitilistel hetkedel võis alkohol aga ka surmast päästa, sest joogise peaga arveid klaarima ja teemasid lahendama ei mindud. Oh, meie jaoks oli kaks ärevat hetki. Üks oli, mis juhtud, oli Kaleviga seal kuskil mingisugused, mingisugused laskmised asjad seal kuskil Neste Vensojaamas ja siis muidugi Melliga hakkasid see pommid lendama selle ümberingi. Need olid minu vaks isiklikult olid väga ärevad hetked. Aga ma siis läheksin nõrgema vastupanu teed ja ma hakkasin jooma lihtsalt selle lähe. Kui nagu pommid lendasid, siis ma jõin ja muidugi olin seal kogu aeg juures. Aga väga kahju oli, et väga kahju on sellest, et ei saa neid inimesi kuidagi kätte või karistada või ma ei tea, mis, kuidas seda tähepäeval öeldakse. See on minu jaoks väga selline kahju sellest, et ei saanud inimesed oma karistuse kätte, kes tegid seda. Ja seal oli mingi venelaste eestlaste selline omavaheline mingi asi, arvet tõendamine mingil mõel. Aga kuidas see täpselt oli, mis moodi seda teab, ma arvan, teatud organid teavad rohkem need asju. Sest sellel ajal ma arvan, et kõik meie ja need ka noored, kes pärast peale kasv, kes praegust on väga toredad inimesed, et see oli, need olid psüühiliselt tugevad inimesed tegelikult. Sest Melli värk oli selline, ikka seal valiti välja, aga seal siis ega seal siis ikka täitsa tobu ei saanud olla ikka ka. Või mini mees, kes liiga palju vastu rinda tagus, et on nii kõva mees ja siis ega see kaua vastu pidanud. Helistab kõrtsist mulle turvamees ja ütleb, et ole hea, tule nüüd kohale.
et meil on siin saalis sees üks seltskond, kellel on laua all granaat ja lubavad terve kõrtsi õhkulast. Pidu käis. Istusin sinna lauda, esitlesin ennast, et näed, ma olen selle maja omanik siin ja tellisin neile pudel viina, rääkisime tükka aega juttu. Selle jutu tulemusena siis leppisime kokku, et ikkagi elada on ilus, elu on ilus ja on häid inimesi, on halbu inimesi. Siis saime asjad nii kaugele, et anti üks granaat minu kätte ära. Lasin selle granaadi siis turvamehel välja toimetada, lumehange ära peite. Ja siis peale seda need kolm noormest ühest grupeeringust siis avaldasid enda solvumist selle granaadi juhtumi peale. Ühesõnaga läks rüselemiseks. Ja nendel kahel mehel, kes siis olid paremat kätt minust, nendel oli veel üks granaat. Nad võtsid selle välja. Ja siis juba päris tõsiselt niimoodi, et üks hoidis granaati, näpp oli siis selles rõngas ja ütleb, et noh, et nüüd lähme kõik lendama teiega koos. Läksime koos välja. Seisame seal väljas, mingi aeg jälle vestleme seal, arutame. Siis linna pealt juba kutsuti autoriteete kohale. Noh, mobiilside oli juba siis olemas. Muidugi mobiiltelefonid olid sellised, noh, vähemalt telliskivi suurused. Ja saime asja nii kaugele, et viimane granaat, see teine granaat, siis oli viimane granaat, andi minu kätte. Panin selle lumehange, peitsin ära. Ja kusagil mingi aeg, siis mingi väga lühike aeg peale seda, kuuleme siis, ütleme, see oli talvel, lumi maas, tähed särasid ja automaadivalangud, ümber meie automaadivalangud. Ja üle ümberkaudsete aedade siis hüppavad mustades maskides mehed, see oli ka komando. Jäämise võtmeks oli diplomaatia, kohatine järelandlikus ja tugev psüühika. Kusagil katkeb aga üks imeõrn piir. See, mis annab aimu, kui tugevad tegelikult ollakse. Meie loo kangelane Tarmo Laane katkes 90. lõpus ning katkes ka sel võtteperioodil. Uuesti kogu oma hiilge, aga ka õuduste aja läbi ja üleelamine tõi välja temast taas halvima. Selle, mille puhul tema ema, kellega ta Lasnamäe korterit jagab, ütleb, hirm on. Mina esiklikult, mulle anti mingi käsk või asi, vahet ei ole, istuti maha ja arutati läbi, kuidas, mis, kus hakkab liikuma. Aga liikuma hakkasime niimoodi, et sibulad, kui hakkasid siin oma Puratinalt liiga püsti jääma, siis me saame kokku ja me tuleme poistaja kohale. Aga see, mis kõige põljem on? Kõige põljem on see, et meil oli üks naiper raati kuskil kapi otsas, kes vaatas selle järgi, et kui läheb jamaks. Siis niimoodi, et hea küll üks ja tõtõtõõ. Mina saan kuuli või saabki nene, aga tuleb järgmine. Aga kui sa tahad 90. aastat rääkida, siis oli teemismoodi asjale. Siis oli asja niimoodi, et kuski Viru parklas või ükskõik kuskoradi kohas. Me saame nii kokku, tulime ja lihtsalt lõime lapikuks kõik reis. Oli see aserbaidžaanlane, armeen, Taiwanšik oli üks pervikas. Mis ta tegi? Ta oli omast arust kaval.
Ja elas 9. korrusel, aga alati läks üks korrus varem maha. Ja mõtlesin, et ta on kaval. No, üks päev läkski valesti maha ja nägi, kui olid 7 kuud perusele. Meil on siin oli, kes metalli kuninganna oli Tiiu Silves. Oli. Enam ma ei olnud, et on. Oli. No. Mis me tegime? Hoidsime selle kaitse, me hoidsime siin üldse kõiki kaitse all. See on tegelikult sõkene, tead, aga mina pikal olen, mua. Kui minust tead, ma arvan. Aga sadist oli küll kõva reis. Ta pani näoga vastu seina seisma reis. Ja selja tagant jalaga reis ka ära vahel, munasse, põmm. On valus, ütles, et on hea. Ah, et on valus, põmm uuesti. Ei ole. Uuesti põmm reis. Kõrra, pikar reis, siuke sadist reis. Tule, ma lööks, ma räägin, ma olen tal maja ees seisnud. Koidu maja ees. Ma ütlen, me sõitsime autoga niimoodi, et mul oli, kuregi, ma ei tea, alaks F1 granaatidest, granaadi heitjad, ja automaadiga püstolid, mul terve autole käis. Me sõitsime rahul jäägi kompli värava juurde. Politsei jääs taga veid meid. Või neljaga. Lihtsalt meile tehti kohe värav lahti, sest me oleme omad poisid. Meile ikka toetasime ja rahaliselt ja igati pidi üksest toetasime alati. Aga siis, kui mina sõitsin sisse autoga, siis pandi väravad kinni ja politsei, mis taga tuli. Politseile tõmmati ülevad Võskast, Võska nemised ja valvepost. Võskast tõmmati nii-öelda niimoodi. Edasi tuled saad kuuli reis. Ongi liik. Mis mu varjalt? Aga kui me räägime 90. aastat, siis ei üldse pildis. Kui me räägime sellest Krasnodari lammutamise asjast? Krasnodari lammutamine? Mida see lammutamine? Läksin, sõitsime, valtsin maale. Wismarist turgutati 90-ndatel võitlus valmiks paljusid kuritegeliku maailma autoriteete. Tehti üks kord korda, tehti uuesti. Sest võimu ja võimalusi oli nii palju, et sageli telliti kliinikusse viina ning sellest joodeti purju terve korruse täis alkoholiprobleemidega inimesi. Ja nii uuesti ja uuesti. Tarmo tuli praegu siia vabal tahtel. Kogu aastate tagust pinget oli kergem alkoholiga taluda, kuid enam ei olnud ka see lahendus. Sa võtad selles maailmas, kus ma elandan, et seal on närriga vaja, teevad on korda vaja. Niimoodi, et lähed tõmmata 100 grammi sisse, pärast lööd kellegi rambi nii kindi tänava ära, mitte millegi eestres. Aga ma juba tahan, et see on kõik, see imita mulle siiberesest joomisest reis, nagu ei võist. Olen näet, võid tulin arsti juurde, olen pikane maast imita reisest. Tulen korda siis, vaatan hakkama asja ära muusti. Mõtletud asja see joomisest, see on tõe, lased ennast nii alla reis putsi, et ei tea, mida ära teha, et kui oli 100 grammi pärast päed, ma ei tea, sööd ära käinud mõistuse peast. Kõigest on lihtne, lähed kodures välja ja kamps ei saa, kui oled koos panevad kärrakalt. Paad 100 grammi sisse, läheb kergemaks ja kergemaks. Ja lõpuks on nii mälus, et enam ei saa aru, mis teed. No, närid on lõvine. Aga pole hullu, tule välja, pole hullu. Tuhki on, ma tulen välja sellest, ole rahulik. Tarmol on sisu ja hinge. Ta on võitleja, kes tuleb august välja. Ta on ellujääja, keda ei murdnud 90-ndate kuulid ega ka saatanlikud ahvatlused.